Nilip MAC constituency keparlo Chokihola Sanglang kehat picnic spot along tongsekot pen Nilip BJP klembarim atum do-an chingrumsi mei kangni pon. Labangso mei kangni pon nangkok lake non kedobom MAC Pobitro Rongpi aphan BJP klembarim atum aphan chetengne lap pusi than pon. Non kilik nangkele podokdok political rachari asong atum non malom Nilip along ta BJP paroni nangkeklang kachethakji angring nangkeklang. Athe Nilip along BJP achili kevancheng lapen Nilip along BJP achili nangkerikcheng atum pen ning kipung pen alamthe chepaklang pon. Lapusonsi Jakias Taro, Nilip BJP founder president district EM Pradip Phangcho, Nilip BJP ex mandal president Pulson Singnar, booth committee president lapen ongdung atum pen BJP klemdam mabarim atum pen ning kangsamse alam lapen ning kipung alam athe MAC Pobitro Rongpi aphan jongpon renti. Athe non kedobom abarim BJP atum aphan kejongpon alamthe ke Nilip aphan BJP mate ticket ke inut kaprek aphansi pipon nangji. MAC Pobitro Rongpi aphan pipon longle pusi jongpon. Jongsi non kekhibom MAC Pobitro Rongpi aphan MAC ticket pipondet pulote Pobitro Rongpi along cherapdun thekthe pusi ongdung arat atum chepaklang pon. Chokihola pen Philip Tisso, report TK News. আমাৰ বিভিন্ন জনজাতি, हमनीके हियाँ जमा होल विभिन्न प्रांत के आल आदमी। हमनी एक সমবেত হৈ তেলে মানে যিহেতু हमनी পুৰণা বিজেপি 18 বছৰ কাল हमनी দুখ ভোগ পাৱাল আদমি কি। কিন্তু हमनीके লৈকে हमनी সঁচাকৈ কোনো একটা চৰকাৰ দিগেছে সহায় সাহায্য हमनी নাপোৱা আহি। তো हमनी বিশেষকৈ हमनी লিডাৰকে খাতিৰে हमनी এই সব हमनी বঞ্চিত হৈ আহি। খাতিৰে हमनी सब कोई एकता होइके हमनी এটাই कहा थी যে हमनीके बीजेपी हमनी ভাল पाइला, पदुम फूल हमनी ভাল पाइला, किंतु जे सब लीडर हैं वो सब हमनीके पेटिशन যদি যায় সেখানে এই সাইড करा, সাইড करा, সাইড करा, এরকম কাহয়া আহে। আইজ हमनीके অবস্থা একেবাৰে জৰ্জৰিত, হাৱা মে ঘৰ দুৱাৰ ভাঙাল, আর শিল বৰষুণ গিৰকে সব টংকা টংকা হৈ যাওয়ার, কিন্তু একটা ছোট্ট একটা তিরপাল পর্যন্ত ডিস্ট্রিবিউট करना, কিন্তু একটা हमनी পুৰণা বিজেপি হিসাবে हमनी उतना दिन 18 বছৰ কাল দুখ সহ্য কৰাল আদমি সব हमनी কোনো নাই পাই। তো हमनी এখন সরকারকে हमनी এটাই অনুরোধ करा थी যে हमनीके ভাল লিডাৰ একটা যেন বিজেপিকে একজনকে টিকেট দেই, ওটা हमनीके দিগেছে অনুরোধ আহে। মোর এতনে ছোটে নিবেদন। ধন্যবাদ। मेरो नाम डमर छेत्री हो। मेरो घर नहरतोला, डमर छेत्री गाउँ। मैले यहाँ बिजेपी जब कङ्ग्रेस सरकार थियो, त्यतिखेर नहुँदाखेरि म जहिले मिटिङमा एटेन्ड हुन्थेँ। तर जब हामीले कार्बी आङ्लोङ सबैमा हामीहरूले बिजेपी सरकार आयो, त्यहाँदेखि मिटिङ पनि छैन, केही पनि छैन। म गोर्खा सम्मेलनको प्रेसिडेन्ट पनि हुँ, शाखा प्रेसिडेन्ट। तर मलाई न घर दियो, न वृद्ध पेन्सन दियो, न लेट्रिन दियो, न बाथरुम दियो, न पट्टा दियो, न राइजुवा फिसरिङ दियो, न सब सेन्टर दियो। मैले सबै मेमोरी दिएर लेखेर दिएको थिएँ, तर त्यसमा मेरो केही फल आएन। एक दिन सोधेन, यो कार्बी आङ्लोङ कहीँ केही डिप्लोय भएन यो 25 निलिपमा। यहाँ कसैले यो जो पुरानो छ त्यसले केही पनि पाएको छैन, जसले नौतुन छ त्यसले मात्रै पायो। यसलाई अलिकति म हाम्रो एमएसीसँग अलिकति मन दुख लागेको छ। कतैतिर केही नै नहुँदाखेरि यस्तो एमडिसी कार्बी आङ्लोङ कङ्ग्रेस मुक्त छ। कुनै छैन कङ्ग्रेसका मान्छे यहाँ, दुईटा जति छन् इन्डिपेन्डेन्ट, अरू कोही पनि छैनन्। तर पनि केही यहाँ डेभलपमेन्ट भएन। भनाइ त छ, सबका साथ, सबका विश्वास, सबका प्रयास, सबका विश्वास। खोइ, न यो ब्लक लेभलको एउटा मेम्बर दियो, उनीहरूले मात्रै राखे, हामीलाई त केही पनि दिएन। यो नेपाली नेपालले नदिए पनि हुन्छ भनेर यस्तो सोचेको थियो, तर खोइ त कुनै डेभलपमेन्ट नै भएन। सबका साथ त्यस्तै हुन्छ? सबका साथ भनेको त सबै एकदम एक समान हुनुपर्छ नि, त्यो त केही पनि भएन। मलाई त बात दिइहाल्यो। हामी यहाँ सबै यो निलिपमा 51 घर छौँ, 51 घर, 155वटा भोट छ जम्मा। हाम्रो गाउँमा, नहरसोला गाउँमा चाहिँ 77 मात्रै भोट हो, 31 घर छ, 77 भोट छ, तर हामीले केही पनि पाएनौँ र मलाई मन दुख लागेको छ। यो एमएसीलाई चाहिँ बात दिएर अर्को एमएसीलाई हामी खडा गर्ने मनसुबा छ मेरो भित्री आन्तरिक भावनाले। म यति भन्दै मेरो यो वक्तव्यलाई समाप्त गर्छु। धन्यवाद। Mane, mu sangkong dai, dai dai hau bade meeting mane tina ti kham songkam lang kau lau ai. Klem barim ningkan 18 pen kachesong si vanglo. Halaso ahut inut ta ave BJP, neli ke kechenglo. Kechengsi pen non sorkar vang-et kendriya along ningkan 8 bak dolo, state along ningkan 7 damtanglo. Dak district along ningkan 5 non nangjut si vangbomlo. Tebonta neli ketheklong, neli kejadin ahut batai kethom ningkan 9 mondol president neli klemlo. Neli klem un ahut pen sorkar kevang pen amatsi neliphan arpu nanghek plotsi non neli along kedo klem barim atum aphan anuttin abangphutin aphan sita adontin ahumtin aphan sita thangnat kipi kepajir neli thekpon longle pen theklonglelang. Lapen neli keputhuji, ko-ansi nelitum adim kechingthur nangjima, la-an chingthurthedetsi paphi ho kosonsi neli theklong. Lapen klem barim atum aphan ke akimi aban pu alam pensi abarim atum aphan koipon-etsi non kedamtang ahut Prime Minister program Peace and Rally ahut ta neliphan thangnat abirta ave. Lapen thu non kedamtang nithom pia aphrang Vijay Gupta Prabhari kevang ahut ta neliphan abirta ave. Tangte kosonsi Sabka Saath Sabka Vishwas pu alam kevanglo. Neli ako karjuthu ungtung. Nelitum BJP along do sita nelitum party hian angbong alsi neli kecharjulo. Na khaunga, na khane dunga puke. Nelitum BJP klem barim atum aphan tong kipuchot ma. Na khaunga, na khane dunga pusi pu. Te nelitum klem barim neli arlo kedo atum ke nelitum chot ta cholongle, nepachot ta nepacholongle. Pen nelitum aphan nepaklam ta longle. Nelitum aphan block level along ta leadership thangta nepiponpe, mondol level along ta ave, district along aphan neli executive member nangponlo amat, district pen ta thang abirta ave asonsi neli theklong, state pen ta thang abirta ave, kendriya along pen ta thangnat abirta neli hodunde. Si neliphan non keklembom kejapo lin atum aning tong ne ke-oi ma, mate neliphan ne kelang seletlo ma, mate neli ke sartanglo, apor damtanglo pu tong neliphan ke neli koipon ma, neli jasemet jalin abangphu atum aphan neli karju kangtung lahelo. Lasi non kevangji arni jongsi neli arlo madu le ticket nanglong sita remdet pulote, la non kedobom kejalin abangphu mondol president secretary pen chenglok MAC atum adai si nangji. Nelitum aphan adai piri. Jongsi nelitum klem barim atum nangketodunde pin pen klem pin nanglitum jongsi remdet pulote nanglitum si adai si nangji. Jasemet neli nanglitum aphan kepinrem lahelo, nanglitum ning klarsap pen kelangponpe, mek kelang chekengponpe si nelitum aphan nangtheklongledet ason. Dampri dampro te nelitum aphan nangchingki ke. Lason athaksi nelitum dukdundet, klem barim atum, arta kedo atum boidundet ajoine si nanglitum jongsi nelitum aphan nangpano, nangkoipon ren pulote, kevangji arni jongsi BJP remdet pulote nangtum methang methang si adai si nangji. Lalu neli pu hin pen ningje un-elo, ate neli ning duk chipilo. Pini non election vangji dokdok apor ta nelitum aphan, klem barim nelitum aphan nang-ekoipon ren ajoine, non kevangji arni lason nanglitum klemri, lapen labangso nanglitum lason jongsi klembom pulote nelitum a-BJP lake langlut chokpo, kroilo. Lasi ahirme jongsi chodengji pulote nelitum amut apeng pen non nelitum abarim atum ke apeng isi isi do, non ahok ta damde, netum bihajonji pu alam ne kipu ta kali, to pusi netum BJP alo montro pulo, first nation, second party, lapen third ke self. Lason non kedamtang ningkan 18 neli nation lapen party aphansi klemlo. Pini neliphan thangnat ta ave. Neli selfless mate neliphan thangnat ta ave. Ta non ke kevangji arni along abangke nelitum apok ta dokok apotsi, nelitum apok jongsi ave pulote nelitum apoho, nelitum akok chekokpret pen ke nelitum kam klem thekthe. Kevangji arni jongsi atomon langno kejap pulote nanglitum non jalin abang pu atum si adai che-en nangji. Nangtum BJP klembarim athoi pen ke non kedobom MAC Pobitro aphan ke ticket pipon longle pu ajat lo bo, dei. Nelitum angbong pen kadokave le pipon longle pu alam kali. Sa penang na aning kipung pen 70% atum abangke pipedet si akeme pusi abarim atum pensi neli long lam nangpale. Sen a leader, aban akimi pupera, netum Nilip aphan kachingthur ponji aphan keklemji a leader aphan jongsi ticket pipon pulote netum abeng sita konglongji lapen klemsi netum pahai pon pamesi netum council along toidun. Patumi Aru niphai 5 Theman arni APHLC amei phuja ai Kathar amethang ahem along pherangke amei kephapon. APHLC atum pen non nangkeleji KAAC kilikji aputhak lamthe chepaklangdun ke non kilikji mate election conduct ji ke State Election Commission ateng pen ke Sixth Schedule area ke kilik conduct un-e. Athema State Election Commission ke Panchayat Law lapen Municipal Law si pathe munak. Lasi Sixth Schedule angkang ke pado un-e. Jongsi alanglitum election padoji pulote aphrang 1951 a-laws ateng pensi pado nangji pusi APHLC amei phuja ai Kathar ningjepon. Alanglitum kipu ateng ke Indian Constitution along ketok ang do. Article 243M along amatsi ketok dokok ajok Karbi Anglong Autonomous Council atumsi angdengpi hini, angdengso throksi lapen amethang voter list kaselam un ajakong do. Lasi State Election Commission atum ke chejokdun un-e pusi Constitution along ta tok ang do pusi APHLC amei phuja ai Kathar ningjepon. Diphu pen Surajit Shetty, TK News. Akimi alo, ahok alo selamdet. Sixth Schedule ateng pen. Pulote chok. Chok lagi. Netum ke ketong kalidet ke, netum selamledet pulotangte ali halatum si longlepo, pu alam herat. Oh, si long kalilo. Selamledet pulote ali halatum kalilo. Ilitum det amatsi kevirpo. Hala BJP pu ke lamso lo lagi. Tuliram Ronghang atum ako thethubompo pu la lamso lo. Seta det abang kevirpo ke, labang si lam kethe. Hala pini ke penal. Lasonsi ke kamathalo. Amat la alangli vangve ako nelitum lam abang ningje-olo kadi. Rat atum aphan pere-olo. Amatsi alanglitum hala autonomous state ta pipo, pu pini nangningje tekang haihedetlo, pachobei tekang haihedetlo, lapu ye. Pipo pule po he, anke election ke hai binji pusi mathalo he. Amat la college pini bi college ke, college kebi ke nanglitum jokta chini mati, jokta puhurlo lake, rong akangbura ta lake, college kebi un ke di. Prime Minister vang sera kam ave ke lake. MP Horen Sing Bey kipu thudak media athengno, hala dak ke peace and development amei pen apotsi hemprek aputhak ningjedundedetlo pusi pu. Alangli lam pharlap thuphak. Lasi laso aputhak nanglitum kopisi pupo? Alangli hemprek kehang ke, alangli huri verji pu dong ke kamatha ma Horen Sing Bey. Huri veret che-ap veret pensi keklemji pu ma. Nelitum pubomlo itum state kehang ke huri veret che-ap veret pen nangnele. Peacefully si klem nangji pule. Peacefully si keklemji pulote meeting alongsi kaningje nangpo. Habit kelut akam kali, hile ke-ot akam kalilo. Hala Prime Minister vanglo ningje nangpo daksi. Rat anta parjuphrong nangji. Athik-thik halabangso arni, itum a CM, EM, MLA, minister atum le, MP atum le, ahok itum rong aphan kachedar, Karbi Anglong aro, aso aphan hemprek kehang keklem binong pu asonte, alangli kopi, alanglitum kopi, rat atum aphan pujoi amat, slogan papehang var ta vithek le alangli. Nelitum asonte vi-etpo. Nelitum ya ha, nelitum, regional party atum asonte vi-etpo. Seta alanglitum lata ningje haihedet. Amethang ta ningjeje. Rat ta paningje longle. Ba rat jongsi, slogan le hanghe pu seta, memorandum ba pipidun longle pi apotlo. Memorandum kipi ke lake Prime Minister, President atum vanglote memorandum pivek nangji, kipi kangtung atum aphan ke apa pipi longvek nangji ke. Neli ta President, Prime Minister atum aphan ta dengdun olo le. Guwahati DC kedo ahut. La Karimganj DC, Kokrajhar DC kedo ahut ta neli ta Prime Minister, President atum aphan ta dengdun olo ke. Hala photo ta do ke neli Prime Minister pen neli ke kengkam damrap pen. Laso neli chinilo lake la Prime Minister, President vanglote det amethang adet lo mati lake di. Amethang adet kopisi kacheplang bom ma ke chini ingtung ke alanglitum. La kachiniji aphansi kevang ke ante. Alanglitum chini tekang longledetlo. Itum autonomous state si kehang. Hala chini tekang longle autonomous state si kehang pu halatum chini tekang longle. Nilip MAC constituency keparlo Sarihuti Long Ingti amekar bang kethom atum thengpi pen pen forest asai khei arideng chingnangchek. Karbi Anglong arlo thengpi kanghu alam ke aphong aphong klangdet aphi tha thengpi kanghu atum ingtontelang. Kedamtang niphai phli Aru chiklo Silonijan Range along ACF Pranab Teron lapen ari sangho atum patrolling kedambom ahut Kalioni aroi Sarihuti along thengpi kevanbom atum pen chetongloksi adim along mat neplon longcheklo. Forest asai khei atum along chingnangchek atum ke Son Ingti apomen Mondol Ingti, Augustine Rongphar apomen Narson Rongphar, Ajay Ingti apomen Babu Ingti, Sarihuti Long Ingti arong asor pusi pangthekpon. Thengpi kanghu pu Assam Forest Act 1891 amended in 1951 under section 24/25/40/41 and 60(1) aron ateng pen case pabonponsi hem kangsam bikoklo. Bang kethom atum kechingnangchek ateng pulote lahai athengpi asai keklem abang Roben Lekthe Sarihuti asor pusi jongpon. Thengpi lahai kevan kenam atum ke Golaghat District asor, Bokiar asor Nobin Das pusi amen jongpon. Forest asai khei atum pen banghini atum aphan prapjin pen FIR pidampo pusi ACF Pranab Teron pen ningjepon. Chokihola pen Philip Tisso, report TK News. Keklemlo pu alam pu abang le nelitum kachini kali, nelitum abang ke komane pusitame haladak klemvoi pu alam abang ke nelitum birta long. Lasi halaso against si nelitum ke thengpi kanghu mate lahai keben damji aphansi nelitum ke patrolling kedam. Lasi laso patrolling kedam ahut abangsi alanglitum aphan pho-iklo. Laso ateng pulo tangte hala, nanglitum ladak pensi kedam pensi nang mati. Tangte hala dak Bogian bit alanglitum sitame do, alanglitum abang ke laso asai abang ke atum hatum abang ke laso arni abang ke alanglitum ke nem nang longledet lo. Terus alanglitum, laso alanglitum arjulongledet. Atum arjulongledet ma, laso pen. Mate. Nangtum pen an pini kedam pensi halang Bogian bit parka pen nangtum nem dam. Alam abang ke jitu Silonijan Range angkang abang ke haladak along along pusitame lahai illegalities mate kopipine activities keklem kedam kepajoi aphansi along along beat sub beat office do-iklo. Lason angbong pen alanglitum pusitame methang ajongjung akam klem-iklo. Lapen range headquarter pen pusitame ahut adak pen laso backup abang kuri-ikbomlo. Lasi alanglitum kedamde ahut abang ke range headquarter pen akam pusitame mate patrolling duty pusitame alangtum aphan backup kipi, laso asai asonsi parnisi tarik 4 arni pusitame nelitum range office headquarter pensi patrolling duty abang conduct-ik. Tangte laso ateng pulo tangte nangtum kevangji along asami lason thak patrolling dambom ma sir, laso adim. Lake kevangjilang pu abang ta klem-ikbomji lapen kedamtang pusitame lasonsi klem-ikbom. Laso kacherap kachitu beat office pusitame nelitum dak Silonijan Range pen neli methang jongjung patrolling party conduct amatsi kadokave kakurukdun asai deng-iklo. Lasi laso kakurukdam asai kedengbom ahut Sarihuti along Kalioni alangroi pen bang phli amonit phan hini along chethapsi alanglitum pon-ikbomlo. Lasi nelitum patrolling party alanglitum aphan theklong amatsi laso ahutsi nepdun ingnai-iklo. Laso kenep kangnang ahut hala inut abang ke kekatjui ajoine bang phli pen bang kethomsi ingnang-iklongchot. Lasi alanglitum aphan nep ingnangdet pen kadokave alam arju patertok-iklo je alanglitum abang ke Golaghat along kedo Nobin Das pu alangliphansi laso Bogipoma thengpi alanglitum thondam-ikbom pusi pachini. Lapen laso thengpi kanghu along alanglitum Sariuti along kedo Roben Lekthe pusitame alanglitum pensi cherap chitu pusi alanglitum nangpachini. Tangte la kachingnang chek bang kethom atum amen than-ikji ma sir? Lasi kachingnang chek atum amen abangke, inut abangke Son Ingti pulo. Dunthu abangke Augustine Rongphar pulo, lapen inut abangke Ojoy Ingti pulo. Arnisi nelitum interrogation kakori ahut alanglitum laso amen nelitum aphan nangpachorai-ikdetlo je alanglitum Son Ingti pu abangke Kathar Son Ingti pusi kethan. Aphi kadokave nelitum dak Bokajan Sub Divisional Judicial Magistrate along nelitum jetia remand kori damlo, amatsi halaso ahut alanglitum a-relatives kadokave haihui nangchetongdun amatsi nelitum pusitame alanglitum aphan notice kesar ahut abangsi alanglitum hala relatives atum abangsi ahokpet amen abang nangkethan thu-iklo. Lasi arnisi jitu nanglitum pen aphrang laso news keklang abang amen kaprek, non neli nangkethan abangke alanglitum ahem asor pen nangkethanvek amen abangsi nanglitum aphan nangpachini-iklo. Te hala non alanglitum aphan koson abangsi kebi ponlo, atum itum kachingnang chek atum aphan abangke? Kachingnang chek alanglitum aphan abangke as per Assam Forest Regulation Act 1891, laso aron atengsi alanglitum aphan case pabon-iklo. Case pabondet pen alanglitum aphan haladak Bokajan Sub Divisional Judicial Magistrate alongsi alanglitum aphan remand kori-iklo. Laso